Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 5000 ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулмалла. Раҫҫейри кашни регионта ӑшӑшӑн тӳлеменнисем пур. Чӑваш Республики ку енӗпе 3 миллиард тенкӗ ҫурӑ парӑмра. Ку уйрӑмах Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисене пырса тивет. Ку специалистсем пуласлӑхра ӗҫ вырӑнӗ шыраса хӑшкӑлмӗҫ. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗ малалла пырать. Паян Михаил Бабич хӑй Шупашкара ҫитрӗ. Ӗҫ кунне вӑл ВНИИР предприятирен пуҫларӗ. Унӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. ВНИИР – республикӑра чи малта пыракан наукӑпа производство предприятийӗ. Завод паянхи куна ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кризиса пӑхмасӑрах унӑн производство калӑпӑшӗ кунсеренех ӳсет. Кунта электроэнергетика тытӑмӗ валли тӗрлӗ тӗпчеврен тытӑнса хатӗр продукци туса кӑларичченех ӗҫлеҫҫӗ. Тӗнче шайне ҫитерес тӗллевпе технологие ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Продукци тӗнче стандартне тивӗҫтерет. Предприяти реле хатӗрӗсене туса кӑларас тата тупӑшлӑ вырнаҫтарас енӗпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассипе те кӑтартусем лайӑх. Михаил Бабич тупӑшлӑ ӗҫлес тесен ҫӗршыври пысӑк компанисемпе килӗштерсе ӗҫлеме сӗнчӗ. 2013-2017 ҫулсенче Раҫҫейре ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа пурнӑҫланать. Вӑл пилӗк тапхӑртан тӑрать. Регионсем ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртни ҫинчен Михаил Бабич ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Николайпа Людмила Григорьевсен савӑнӑҫӗ пысӑк. Ҫак кунсенче вӗсем ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ. Унччен 45 ҫул Граждански урамра пурӑннӑ. Унта ҫутӑпа ӑшӑ ҫеҫ пулнӑ. Шыв ӑсма, тула тухма урама ҫӳреме тивнӗ. 19 тӑваткал метр пурӑнмалли хваттерте савӑнӑҫне те, хуйхине те пӗрле пайланӑ. Халӗ тепӗр вунӑ тӑваткал метр ытларах панӑ вӗсене. Кашни пӳлӗм хӑтлӑ, балкон та пур. Инҫех мар лавккасем, каток, ача-пӑча лапамӗсем. Каждый комнатинче разные отделка, каждый обоисем специально потолоксем тоже хитре. Весь хитре вообще. Ваннинче лайӑх, пурте лайӑх, кухня пысӑк. Балконсем Балкон та лайӑх пысӑк, балкон та пысӑк лайӑх. Халӗ те ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланчӗ, малалла пурӑнас ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра пурӑнакансемпе Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич паллашрӗ. Подрядчик ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине палӑртрӗ. Уйрӑмах авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хушма тӑваткал метр уйӑрса панипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Программа вӗҫлениччен Чӑваш Енре 13 200 ҫынна куҫармалла. Урӑхла каласан, 5000 ытла ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулмалла. 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен 6200 ҫынна куҫарма палӑртнӑ. Чӑваш Енре 21 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче ҫак программа пурнӑҫланать. Вӗсенчен саккӑрӑшӗнче ӑна вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Михаил Бабич Атӑлҫи регионӗсенче авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа епле пурнӑҫланнине тишкерсе ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. Унта вӑл кашни регионта ку ыйтӑва тӗрлӗрен татса пани пирки каларӗ. Саратов облаҫӗнчи Удмурт Республикинчи программӑна йывӑр пурнӑҫлани ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсенче пӗлтӗрхи плана та тин ҫеҫ пурнӑҫлама пултарнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте сусӑрсене бараксенче пурӑнтарни, урамри хӑтлӑхсемпе усӑ куртарни пысӑк ҫылӑх, терӗ Михаил Бабич. Пермь крайӗнчи ҫуртсем ишӗлни те питӗ япӑх. Ку ытти регионта та тӑтӑшах тӗл пулать, терӗ вӑл. Ытларах чухне сывлӑх енчен хавшаккисем, ҫитӗннӗ ӑрурисем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Анчах сусӑр ҫамрӑксем пирки те манмалла мар. Пирӗн вӗсене те хваттерпе, ӗҫпе, ытти хӑтлӑхпа тивӗҫтермелле. Шел пулин те, чылай пуҫлӑх ҫак ҫивӗч ыйтӑва ҫиелтен татса парать, хут ҫинче пӑнчӑ лартма ҫеҫ тӑрӑшать. Чӑваш Енре вара кашни ыйтӑва тимлӗ татса пама тӑрӑшнине те палӑртрӗҫ канашлура. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑрӑннипе усӑ курмалла. Паян Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗпе Михаил Бабичпа импорта улӑштарас пирки калаҫрӗҫ. Кун пек канашлусем Атӑлҫири ытти регионсенче те иртнӗ. Пирӗн ҫӗршывра импорта хамӑрӑн продукципе улӑштарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Ҫавӑнпа та хамӑр тӑрӑхра калӑпланӑ таварсене ытларах кӑлармалла. Чӑваш Енре тӗслӗхрен индустри паркӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма лайӑх майсем туса парать. Агропромышленноҫ комплексӗ те аталанать. Экономикӑри, политикӑри кӑткӑс лару-тӑру вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑх продукцине лайӑх хаксемпе вырнаҫтармалли майсем туса параҫҫӗ. Тӳре-шарана яш-кӗрӗме мӗн кирлине пӗлнӗ пек туйӑнать. Ку тӗрӗс мар, ҫамрӑксене пырса тивекен ыйтусене вӗсемпе пӗрле татса памалла. Шӑп ҫулталӑк каялла Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ҫак сӑмахсене каланӑччӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен канашне туса хума йышӑннӑччӗ. Ҫак самантра Чӑваш Енре ҫамрӑксен канашӗн виҫҫӗмӗш ларӑвӗ иртет. Унта пирӗн корреспондент Надежда Яковлева ӗҫлет. Правительство ҫуртӗнче ҫак самантра пленарлӑ лару пырать. Ӑна Михаил Бабич ертсе пырать. Аса илтеретӗп, Канаш шӑпах вӑл пуҫарнипе йӗркеленнӗ. Ҫавӑн пекех ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ытти тӳре-шара хутшӑнать. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионти ҫамрӑксен парламенчӗсемпе правительствисен пуҫлӑхӗсем, общество организацийӗсен хастарӗсем тата политика партийӗсен, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте ҫак канаша кӗреҫҫӗ. Паян кунӗпе вара хӗрсемпе каччӑсем секцисенче ӗҫлерӗҫ. Тӗп тема ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парасси. Кӑмӑл-сипет пирки те, ачасенче патриотизм туйӑмне ҫуратасси пирки те тата тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси пирки те калаҫусем пычӗҫ. Мероприятие Чӑваш Енри ҫамрӑксен парламенчӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, паян Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен палати ӗҫлет. Шупашкарти депутатсен пухӑвӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен парламенчӗ пур. Ҫакӑн йышши пӗрлешӳсем ытти муниципалитетра та йӗркеленнӗ. Нумаях пулмасть вара республикӑра ҫамрӑксен правительстви ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир 17-мӗш декабрьте пысӑк форум Чӑваш Енре хатӗрлесшӗн. Малтан ҫак форум вӑл пирӗн районсенче иртет. Каран пурте пухӑнаҫҫӗ хулара 17-мӗш декабрьте. Унта 11 площадка пулать. Кашни ҫамрӑк министр вӑл хӑйӗн площадкине курировать туса ирттерсе пырать. Унта эпир тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ыйтуне ҫӗклесессӗн, тӗрлӗ ответсем тупсассӑн, уже тӗрлӗ проектсем ун патнелле хатӗрлетпӗр. Ҫак проектсене грантсем ҫӗнсе илсе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Тӗрлӗ регионтан килнӗ яшсемпе хӗрсем те хӑйсем патӗнче ӗҫлекен программӑсемпе паллаштарчӗҫ. Пленарлӑ ларура хускатнӑ темӑсем пирки вара ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем Чулхулара тӗл пулчӗҫ. Вӗсен ыйтӑвӗсене Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич хуравланӑ. 3 сехете яхӑн тӑсӑлнӑ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакансене кӑсӑклантаракан тӗп ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Михаил Бабич Раҫҫейре халӗ тӑнӑҫ пурнӑҫа сыхласа хӑварасси тӗп вырӑнта пулнине пӗлтерчӗ. Чи пӗрремӗш ыйту регионти каналсемпе ҫыхӑнчӗ. Ӑна Тутарстан телерадиокомпанийӗн ертӳҫи Ильшат Аминов пачӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче йышӑнпа килӗшӳллӗн регионти каналсен тӗллӗн аталанса ӗҫлемелле. Раҫҫейри 20 тӗп канал кӑна кашни хулапа яла кӗме пултарать. Вӗсен шутӗнче пӗрремӗш Раҫҫей, культура тата ытти каналсем. Регионти каналсем вара иккӗмӗш мультиплекса кӗме ӗмӗтленнӗ пулин те унта лекеймен. Унта РЕН-ТВ тата ытти канмалли каналсене кӗртнӗ. Шел пулин те регионти каналсем цифра шайне кӗрейменнипе наци каналӗсене кашни ял-салара курма май ҫук. Саккун тӑрӑх, вӗсен хӑйсен вӑйӗпе аталанса ӗҫлемелле. Ҫавна май виҫҫӗмӗш мультиплекс пулассипе пулмасси кӑсӑклантарать регион каналӗсене. Михаил Бабич ку ыйтупа ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗнчен импорта хамӑр тӑрӑхри таварпа улӑштарасси, аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен филиалӗсене хупни, Чӑваш Енре вӗсем 5, тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттересси пирки, Санкцисене пула Ҫӗнӗ ҫул тӗлне тавар хакӗсем улшӑнасси пирки те ыйтрӗҫ. Михаил Бабич ку ыйтусене сӑнаса тӑнине, Европа санкцийӗсем хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑхне аталанма май панине пӗлтерчӗ. Пресс-конференцие пӗтӗмлетнӗ май массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине, ҫакӑн пек тӗлпулусене час-часах ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Раҫҫейри ҫуртсене ӑшӑпа туллинех тивӗҫтерни. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе видеоконференци мелӗпе калаҫу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Кӑҫал регион влаҫӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Пурӑнмалли ҫуртсене ӑшӑ графикпа килӗшӳллӗн ҫитнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленме вара чылай маларах пуҫланӑ. Регионсенче сивӗтиччен кивӗ пӑрӑхсене улӑштарнӑ. Топливо ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Ку тӗлӗшпе планран та иртнӗ. Кӑмрӑк нормӑран 85% ытларах, мазут виҫӗ хут нумайрах. Чӑваш Енре ҫулла 40 пин метра яхӑн ӑшӑ пӑрӑхне юсанӑ, 900 котельнӑя ӗҫе хатӗрленӗ. Строительствӑпа. Строительствӑпа архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Сергей Безруков пӗлтернӗ тӑрӑх, юпан 5-мӗшӗ-9-мӗшӗсенче кашни ҫуртра ӑшӑ панӑ. Паян ку енӗпе нимӗнле йывӑрлӑх та ҫук. Анчах чылай регионта пӗр ҫитменлӗх – усӑ курнӑ ресурссемшӗн парӑмсене парса татман. Чӑваш Республики ку енӗпе 3 миллиард ҫурӑ парӑмра. Ку уйрӑмах Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисене пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. 21-мӗш ӗмӗрти поварсен хальхи технологисемпе анлӑ усӑ курма, ҫӗнӗ шухӑшсемпе ӗҫлеме тата апат тутине лайӑх туйма пӗлмелле. Ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑнакан поварсем, кондитерсем ку ҫӗнӗлӗхсемпе килӗшеҫҫӗ-ши? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнчи кухня кӗрлесе тӑрать. Вунӑ кондитерпа повар чи тутлӑ тата паха апат хатӗрлесе экспертсене тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Хутшӑнакансене пурне те пӗр пек ҫимӗҫсем параҫҫӗ. Вӗсен тулли апат хатӗрлемелле. Яшка, вӗри апат, ҫыртмаллисемпе пылак ҫимӗҫ. Уйӑх тӑршшӗпе эпир кашни кун иртен пуҫласа каҫчен тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ усӑ курса, тӗрлӗрен йывӑр блюдӑсем хатӗрлесе кашни кун хатӗрленнӗ. Паянхи чемпионатра хутшӑнакан вӗренекенсем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ, анчах та заданисем питӗ йывӑр, ҫавӑнпа вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне паян кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри вӗренекенсен вара тӗслӗх куҫ умӗнчех. Александр Гниашвили Бразилире тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура икӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Халӗ вӑл ӑмӑрту эксперчӗ. Тин ҫеҫ професси илнӗ специалиста тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту хыҫҫӑн ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри пысӑк хуласене ӗҫлеме пӗрре мар чӗнеҫҫӗ. Вӑл республикӑрах ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Конкурса хутшӑнакан ҫамрӑксем валли ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗ. Креветкӑсенчен фламбе ятлӑ апат хатӗрлерӗ. Ӑна ҫулӑмпа ҫунтарса пӗҫереҫҫӗ. Панулмипе ҫӗр ҫырлинчен сорбет мороженӑй тума вӗрентрӗ. Александр Гниашвили тӗслӗхӗпе хӑпартланса ытти ҫамрӑксем те мала тухассишӗн талпӑнчӗҫ. Эпӗ шутланӑ тӑрӑх, кунта участвовать тумашкӑн йывӑр мар, ҫӑмӑл. Соперниксем ман достойный. Кондитерсем те поварсенчен юлмаҫҫӗ. Вӗсем ҫак ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче пылак апат-ҫимӗҫе хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӑн йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫамрӑксен виҫӗ тӗслӗ канфет тумалла, сахӑр пастинчен тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталамалла. Ҫак ӑмӑрту ӑсталӑха ӳстерме пулӑшать. Кунта хальхи технологисемпе тата ҫӗнӗ майсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Кун пек специалистсем пуласлӑхра ӗҫ вырӑнӗ шыраса хӑшкӑлмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Ҫак уйӑхран Раҫҫейре Украинӑран килнӗ ҫынсен пурӑнмалли йӗрки улшӑннӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫулла Украинӑра пӑлханусем пуҫлансан унта пурӑнакансем Раҫҫее тарса килме пуҫланӑ. Ҫавна май пирӗн ҫӗршыв вӗсем валли вӑхӑтлӑха ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Кирлӗ документсем пулмасан та вӑхӑтлӑх пурӑнмалли йӗркене пӗрре мар тӑснӑ. Асӑннӑ вӑхӑтра Украина ҫыннисен пӗр пайӗ пурӑнакан вырӑнта регистрациленнӗ, теприсем уйрӑм ҫын патӗнче тӑрӑшмалли патент илнӗ. Анчах та палӑртнӑ йӗркене пурте пӑхӑнман. Кирлӗ документсем хатӗрлемен, ҫавӑнпа та чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑхӑтлӑх пурӑнмалли йӗркене малалла тӑсмӗҫ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа пирӗн ҫӗршывра патент пурӑнма тата ӗҫлеме ирӗк илменнисем малашне саккуна пӑсакансем шутланаҫҫӗ. Шыв ҫынна сиплет, вӑй кӳрет теҫҫӗ. Шупашкар моржӗсем шыва кӗмелли тапхӑра уҫрӗҫ. Пӑрлӑ шыв инкек ан кӳтӗр тесен мӗн тумалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Енри аквайспорт федераци президенчӗ Татьяна Александрова ҫакӑн пек экстремаллӑ спортпа темиҫе ҫул каяллах туслашнӑ. Ишме вара Татьяна мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Пӑрлӑ шывра ишессипе Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ чемпионатсенче ҫӗнтернӗ. Енчен те эсир морж пулас тетӗр пулсан ӳт-пӗве майӗпен пиҫӗхтермелле, куллен сивӗ шывпа чӳхенмелле тет спортсменка. Пӗрремӗш хутӗнче вара шывра нумай тӑма юрамасть. Вакка чӑмрӑр пулсан тӳрех тухмалла. Кунсерен шыва кӗмелли вӑхӑта ӳстерсе пымалла. Ҫак экстремаллӑ спорта юратакансем пӑрлӑ шывра 20 минут таран ишме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫитес каникул вара Шупашкар хӗл юмахӗсен хули ятпа иртӗ. Девиза сасӑлав ирттерсе палӑртнӑ. Шупашкарсен хула администрацийӗ сӗннӗ слогансем хушшинче килӗшнине суйлама е хӑйсем шутласа кӑларма пултарнӑ. Ыйтӑма 581 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 40 проценчӗ Шупашкар хӗл юмахӗсен хули варианта кӑмӑлланӑ. Ку кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.